Iya, ini Pajajaran dan kita pernah makan yang di Balenong Siang. Salah satu Enak kok. foto ayam pisang. Ya, Soto Bogor dong. kita tahu dulu ya sebelum makan di kota. Sabar dong, Mbak. Makasih, Mas. Ini yang namanya soto ayam. Oke, like this one. Nasi itu Nah, ini Bogor panas banget. Bentar ya. kita lagi ada di kopi Hamza. Hava Coffee and Chicken. Chicken Kitchen. Apa Cafe and Kitchen? Kitchen. Iya. Kitchen or chicken? Kitchen. Karena ada ayam di sini. Bisa deh. Kalau di sini ada ayam mungkin. Jadi kalau kita kenyang, kita harus makan di kedai soto ayu, makan yang apa namanya bukan Apa? ini porsinya itu cuma satu donat tapi dua habis Mampu ada. And you have to see this. Ini apa tadi? Minty ya. It's a minty. Jadi minty hijau gitu kali ya. Ini minty bukan sih? Ini ada warnanya gitu lucu ini. Mungkin kan ketika kita tuangkan gula nanti coklatnya berubah jadi merah atau jadi biru. kalau beda Oh. dan rasanya itu udah ini kan kayak ketahuan tuh rasanya emang dominan dari susunya apa yang udah mix memang bikin itu karena gue itu I order mango yakult, and the great thing about this place is they use a metal straw, not a plastic one. jadi ini mendukung banget sama yang apa Go green. gak ada yang Go green. Kalau mendukung global warming, gue mendukung untuk global warming. Kekenyangan. sama-sama biar gak panas. Tapi gak hilang berarti Iya ya. Mungkin gelasnya hijau bawahnya. Udah juga ya? Jadi nggak akan kayak min. Min. ini tuh iya ada makan sama yang rawat. Try it too. Beneran itu berasa minum Bisa dong. Tadi mbaknya ngocoknya nggak terlalu ini ya pakai tenaga tuh. Aku takut Bisa. kemanisan. No, ini gula. Ini Asam. I know. Relaksa sama air minum. Iya bener-bener. Kayaknya harus dipakai gula dulu jadi kayaknya akan berasa. Iya, kita kamu pernah relaksa terus kamu RS. rasanya kayak gitu. And now, Ri, lo katanya kenyang tadi. Eli. Sendoknya nggak buka. Udah kayak gitu kan? KitKat ya. Like usual KitKat. Tadi kita di foto belum sih? Belum ya?
Foto yang ada di belakang kita. Soalnya jangan kurus banget kali. Kalau gue jangan gendut-gendut cantik gue deh. Kalau perfect itu beda ya. Lighting-lightingnya juga saya ini lagi rame banget, jadi kita kurang berasa mendapatkan ambience-nya ya, atau perasaan muda ya kan, karena tempatnya nggak terlalu besar. Aku bayangin banyak siang aja udah ramainya balik sore dan malam doang. Jadi malam minggu ya. Terus jadi story dari dong. Kan? Kalau lagi deh. Ya masa ke Bogor ujung-ujungnya cuma pakai gitu sih. Karena aku udah berapa jauh ya? Oke. Kok nggak di sini? Kita kan lagi decide mau kemana sih, ya. Next topik selanjutnya, oke. Pilihan kita itu apung sama karaoke. Raise a cup up for all my day ones. 2 middle fingers for the haters. Let's only get in greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No little league we major. The proof is in the paper. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past. Now we alright. Hey Lonnie, I got you. Yeah, and it's a feeling that I can't explain. How you make it in your team still stay the same. Stay down from the jump and they never change. Man, it's a moment I could never trade. Yeah, I told my moms not to stress no more. Go hit the Bentley store and no credit card debts no more. I bought the crib and it's an escrow now, so you don't never have to worry about how you gon' pay rent no more. I put my team in position, now they make it.